todo se ve como un ángel bajo. Todo es más perfecto cuando tú estás conmigo. Que yo quiero ser el hombre que te dé todo y nada te falte. Correr el mundo contigo siempre. Tú eres la única mujer que quiero ver. Cada vaya Dios hay algún problema, fácil se arregla. En la cama se solucionan las experiencias. Soy buen amigo, pero tan hermano si soy enemigo. Xavier Food. That was driving one? What is it? Oh, look. God damn. Look at the hood. Look at the A ver, Rami, a ver. Hasta la verga. Está, güey, yo no te bloqueando. ¡Ese Rami! ¡Órale, fool! Fierro. Thank you. You just gotta be careful. I know. Are we gonna say what's up, bro? Hey, hold up. It's a sleeper, bro. It's a sleeper. Fucking sleeper. Oh shit. Two-step that shit. That's the one they sold. You should have it switched. He popped a tire out there in San Leandro. Oh, I felt hella bad. He didn't have a spare. Oh shit. Nigga, look at that. Oh my. What we do here is go back. Estás
melones, ¿qué?